Puranye mabo bazar gora jem. Tenga de. Ba, ar tui bazarot jor na fashion show dega jor? Ekke do nuo gunji nuo pant pinni. Ba. Hudu nuo gunji? Ibe hon gelle bojor hinye gunji, ebo ekbaro uri no pang. A ekke do sire sele pang tang majji. Na aro hono mile loi dega ora jor. Jano puribo siri. Ibe hi gunji uri dekko ta? Siri ai. Juri uri thak, sibe loi jebe de. Del deli uri sebar pala na bai da duri. Goda do phatte ibe 5 bojor oye gunji bo urongotte. Ba, tenga hom bangibi. Abba dorani dore dore se se anibi. Te ekku sade tenga un hundi bore jabo ne? Ajjo labo bore bore ne ja. Ta u gunji bo uri gele hi oi? 1 bojore ebo ekbaro uri no pa. No lagibo. Dadi echo, mui ka solun jarongor. Ki hore? Oda pada. Oda somajje notun ijjot mara ha pele de, ei bajarani. Goda do somajje une hodon, pada pada habor subor bile jang. Oi, oi, dol dol habor subor uri uri aro mile lo pa olode ode. Sang hi anyot. Ei si sa. Nigila. Icche bazar one. Bana. Te do ani donge. Hoi tenga piri ecchon sang sigun de. Bazar. Tenga uno dole dale se je nolo goda pada pada degonge. Bazar je dam bole bole ei bazarani piyonge aro sigun bana bole bole piri ecchon. Te min guni ani hodok? Ei min guni ani ui okkore Reserve sorattun anyon, ek nombor min guni, iyeni ek moja 100 tenga. O Bhogoban, ai aro ini diyen guri min guni bile 100 tenga bili. Ei hi 10 tenga dore anonge mui nitto mane. Ek nombor Reserve sorattun okkore iyani. Na hono tenga gubji mare he dor hijeni o. Te nijo tenga nijo hete gupti mare hedung. Dam beno do bazarani. De sini. Tara bona bo do. Tara bona bo ibe yo okkore iyettun lunguduttun anyonne toge togai. Benyo 70 tenga di anyonge. Mui 40 tenga dore bona anonge, tui 70 tenga anyocchi. Tui sigun oi huttun anonne, juro suri tenga, tenga, tenga mari hedotte parapang tui. Tenga mari hedotte. Sigun juro suri tara un sotta de, lungudu tara un monga. Muka sulun jari purang. Hakke aro tore tare ijeb durim mi tore. Ja, bidire ja. Mui hene anongor bazar mui te hobor pang. Gatto ja, hojola bai nigile. Oi, Puranye bappo, hudu gele? Indi ai. Hi, hitte dagotte? Bazarani do bekkani ijeb guri uroi, 45 tenga o puron. Te 45 tenga hi gocchoj? 45 tenga gari bhara on likkoj? Gari bhara likkung. Suguri mulo bo likkoj? Suguri mulo, menguni, tara bekkani ijeb gocchong. 45 tenga sigun aro honni gelak? Na aro milere habi ucchoi. Hon milere habi dungo? Oi, oi, manye do ekka to hobor hobor no pai diyo. Gaburottun duri milere hoi tenga, hoi tenga habe ejo. Te menguni ane likkoj bujo? Hoibar hobe de, bekkani ijeb goccho hongor iju. Mono tul hi gocchoj? Gari bhara? Hoibar hobe de gari bhara? O, monot utte, monot utte. Bazarani gari tulode ekko gabur loi piyonge, sibere 45 tenga di piyonge. E bazarani tulode gabur lagette. Diyen guri bazar. Ekkani bazar tuli pare na e gabur sara? Hokkani de, diyen guri bazar. E sibe 45 tenga sindi jiyon. Tore ene mije hoda hoi hoi bari atte hoi tui. Tore jene sene ekbar duri bele, ye ekka gorottun bair guri dim, gorot thei no ebe debe. Ta mo goro no, tene mo hudu thei dun. Se 45 tenga utte. Ja, ja. Gatto ja, hujura bai nili. Gamot. Bazar ane sumuri. Mo bazar bai ko thongol. Hish. Hish. Hi tenga no dicche? 145 tenga. Gupti mari rageyong. Billeyuno doganot jei juru guri hemodi. Hi tenga no dicche? Pada pada silummo bazarot di padacche. Te go, e tengan hudu thum? Hono suppe bo nai, iyot tole. Hui, iyot loge thong. Hi. Ebaro tengan pacche. Ei pada pada silum mui lungi pini bazarot di padacche. Ish. Je jok kore sut. 145 tenga loi balukkun hei parim. Jus hebe nai? O, jus hebe nai? Beji ucche o, dire laot pele hoi dim. Ai hoi didi, adik jus hai balai dangor hene. Ja. Kabure ucche o bari. Bari ekkena dol de siyen noi. Isu bidde honge. Di bonoi bohon ubot agede. More digini hon sikkarette. Aro hi hi debe da hoi. Sigon guro dokke hon jus he he agede. Ubot dekkochi to bonore. Ui yo dogano ugure se toktano siyot buji agede. Ekka mana uri saledi ele malene. More lagot pele bana sikkarede hi hi debe da lucho kale udunye. Oi sale thak di mui jangor loi de. Oi, accha oi sale tui ja mui ekkana sango hi rongodor hulo oi. Ka hoi ekko hobal pure dongo. Ada ikko adi jatte milora hi oye? Hon milebo? E ikko gelode milora de. A hi hodo? Amma diyonge ai bana. Andacche milere jemba hocche, buji hobor pele de sim